agobia. Se ha vuelto loco. Yo siempre digo lo mismo, si no sois expertos en joder. Yo siempre digo lo mismo, si no sois expertos en serpientes, pues mejor que no las toquéis, que juguéis con ellas. Cuando veis una serpiente, la veis desde lejos, y la miráis, a lo mejor le das un poco en un palo, pero no os acerquéis y sobre todo no las cojáis. ¡Uy! ¿Has visto? ¿Lo has cogido? Era la venenosa, coño. ¡Coño! ¡Espérate, hombre! Algunas veces se encuentra en sitios que se venden, ¿vale? Es muy difícil que muerda. Es tan pequeña que normalmente si le muerde, le mordería a un niño. Como veis, los ojos de esta serpiente están muy metidos hacia adentro, prácticamente no se ven, y no se siente preparada para nada. Es muy interesante de la criatura. Me pasa un poco a la serpiente elefante, ¿te acuerdas? El cuerpo es como plano, dorsal, como los peces. O esta la vais a encontrar en agua, nunca la vais a encontrar en tierra. Nunca. Siempre va a estar metida en el agua. Todas las serpientes, aunque sean acuáticas, tienen que subir a la superficie para respirar. Todas las serpientes tienen pulmones.